Din ka hutuba maa yɛli ti ni yɛla pia n-ji bia zuɣu zaŋ kana o ba polo. Dini n-nyɛ piligu, a ba maa yi niŋ waato bukaata bee a ma maa ni o bɔri bindirigu, tim o ka o di. Din pahi ayi, a ba ni a ma maa bɛ yi bɔri binyɛrigu ka a mali iko tim ba ka bɛ ye. Din pahi ata, a ba ni a ma maa puuni yino ni a kana ti tum tuun shɛli ti o, kamina ti tum tuma maa ti o. Din pahi yaɣili anahi, a ba maa bee a ma maa bɛ yi bol a nyin saɣima ka doli boligu maa. Ka viɛnyɛla nyɛli ni bia ba bolo ka a ʒiya nyɛ n suhu yubo ka a ti chaŋ. Bia ba bolo, ma bolo ka a ʒiya ni a suhu yubo ni a ti chaŋ. Dini n-daa paagi afa maa ka Naawuni yɛn niŋ o fitina maa.